У хотаре Коцура прешлого року було посадзене коло 10 сорти малини, а того року, як гвари наш собешеднїк, заменїк предсидателя Здруженя Бачки малинаре з Коцура, посадзене приближно 70 гольти. Вероватно будзе барз чежко найсц роботнїкох за оберанє. А будзе. Ви патрице уж тераз? Гей, гей, гей. И? Нашли сце дацо, чи ище нє? Та нє, ище глєдаме. А тераз ище маме там у загради, вони нам плєвяма ту траву з малини. А маме у удруженю три комбайни пришли. Так же чи будзу робиц услуги, чи нє, то увидзиме. Борис Планкош тиж нови у тей продукциї. Малини почал садзиц прешлого року на 13 арох у загради, а того року досадзел на полю ище гольт. Як сце ше одлучели на тото же будзеце пестовац малини? Видзел сом же то почали шицки робиц, та рушел и я. Нїґдзе нє робим, завершел сом средню школу у Футоґу польопривредну, але, овай, нє було нїґдзе роботи, нї нїґдзе нїч, та сом рушел, ше упущел до того, та. Понеже грожи нєдостаток роботнїкох, тото тераз будзе дзвигац цену над нїцом. Прешлого року було 150 динари на годзину, а тераз ше малинаре обаваю же будзе дзвигнута на 200 динари. Понеже ше наявює и нїзка откупна цена, велї поцерпаю цо будзе зоз урожайом. Медзитим, понеже у централней Сербиї пре моцну жиму даєдни поверхносци под малинами препадли, войводянски малинаре ше наздаваю же цена нє спаднє спод гранїци рентабилитета.